Ilulissat timersortarfianiit assammik arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunneq 2025-mi ingerlanneqartoq. Ullut pingajussaanni unammersuarnerit ingerlanneqarnissaannut tamassi malinnaalluarisi. Angutit maannakkut malinnaaffigineqassagut tassaapput Norsaq HC Aasianneersut, unammissuaat GSS Nuumminngaanneersoq. Taakku unammisussat unammisaqattaarnermi tamarmik ataasiaannarlutik unamminikuupput ulluni unammiffiusuni pingasuusuni. Aap, maannakkut tassa takulaassavagut ulluni unamminerni angusarineqarnikut maannamut inissinnerit angutit inersimasut unammersuarneranni. Tassa unamminerit marluk ingerlanneqareersut Nagdlunguaq maannamut pointinik sisamanik pointeqarluni siuttuugallarpoq. Måleqassuseq eqqarsaatigalugu plus 14-inik måleqarluni. Maannamullu normu to-tut inissimmapput ullumikkut unammisussaasut GSS Nuumminngaanneersut. Taakku ataasiaannarlutik unamminikuugaluarlutik maannamut tullertut inissisimagallarput, taamaattumillu uani unamminermi unammisassaat Norsaq HC aamma ataasiaannarlutik unammisimasut suli pointinnannikunngitsut. GSS-ip uani unammineq pointinik marlunnik pissarsissutigissaguniuk finalimut qanittuararsuanngortussaapput. SAK-kkut kiisalu Nuuk marloriarlutik unammereernerminni Nuuk marlunnik pointeqarpoq. Kiisalu SAK ullumikkut aamma Nagdlunguamut unammisussaq. Taakkua suli pointinnassimanngitsut. Målit isertinneqarsimasut qivialaarutsigit. Aajuku tassa ukunani unammisussaasuni måleqarnerpaanik oqassagutta Marco Geisler unamminermi siullermi 11-nik isertitsisimavoq. Norsaq HC-minngaanneersunik isertitaqarnerpaanik suli uani isertitsinerpaat qulit akornanni ersittoqanngilaq. Tassa maannakkut unammisussat kanunga aningallartinneqareeriarpata isaatinneqarumaarput, tassa pissanganarpoq. Norsaq HC suli pointinnannikunngitsoq uani qanoq aallartikkumaassanersoq, GSS-ilu aamma ukiuni 14-ini kingullerni nunatsinni pissartaasareersoq finalimut anguniarnissamut qanoq unammiumaarnersoq takussallugu. Ja, tassa Norsaq HC sivisuumik GM-eqataanikuunngilaq, taamaammat malunnarpoq soorunami timikkut aamma suli aaqqitassaqartoq. Kisianni finalernikuupput. Finalertarnikuupput. Finalertarnikuupput. Ilaatigullu aamma GSS-imi arsartussat ilaat unamminermi pingaarutilittut inississinnaasartut Norsaq HC-mi aamma arsartarnikuusut nalunngilluarpagut, assersuutigalugu Inuujuk Ostermann Søholm kiisalu Muusaaranguaq maannakkut GSS-imi arsartuupput. Qujanartumilli Aasiammiut aamma unammersuarnermiut, assammik arsarnermi unammersuarnermiut peqataarusuttalersimallutik aamma maannakkut peqataasussanngorsimasut. Unammisut maannakkut ilisaritinneqalerput. Norsaq HC-mi arsartussat. Unammineq siulleq eqqarsaatigissagutsigu Norsaq HC-mi takutitsilluarnikuusutut oqaatigisariaqarput Karl Brandt kiisalu aamma Mads Henrik Jakobsen. Unamminerup siulliup ingerlanneqarnerani taakkua sivisoorujussuarmik isersimanikuupput nukipparujussuit atorlugit. Unamminikuullutik aamma immikkut qaalaarusussinnaavara Malik Rosing aamma inissilluarsimariaraangami aamma pissangaatsiartorujussuulluni isertiteriarsinnaasarmat. Taamaannakkut GSS-ikkut arsartui. Tassa taakkua immikkut inuttut ataasiakkaatut pitsaasumik oqaatiginniffigiuminaattuaannarput. Suu. GSS-ikkut ukiuni kingullerni 14-inik pissartaanikuupput aamma takutitsilluarusussuseqarlutik piareersarluarsimallutik. Assammi arsartarneq qaffasissoq ingerlattuaannarnikuuaat kisiannili unamminermi siullermi immikkut maluginiarnikuuarput Marco Geisler nummer 1-imik kiatilik. Unamminermi ataatsimi 11-nik isertitsinikuuvoq aamma Muusaaranguaq, Inuujuk Ostermann Søholm aamma arsarnerup ingerlanerani qulapilluni assorsuaq arsarnermi ingerlatsisoq. Aamma takuarput minnerunngitsumillu aamma målimiittoq Isak Olsen aamma taanna takutitsilluarluni ilaasarpoq. Eqqaanngitsorusunnanngitsorujussuupput qatanngutigiit unamminerit pingaarutillit takkukkaangata pingaarutilerujussuarmik inissittartut maannakkut avataani aqutsisuugallartoq Miki A. Hallmann kiisalu qatanngutaa kissasseqataasut ilaagaluarput kisianni aamma avataani aqutsisutut inissisimagallarput taakkua. Nuka Pilu Hallmann kiisalu Miki Hallmann. Ja, unammineq aallartinngujuulerpoq. Norsaq HC ikinnerupput arsartut kisianni taamaakkaluartoq pikkoripput aamma ikikkaluarlutik. Piareernissamik tungaanut. Tunniutiinnarsaarniarpasinngitsorujussuupput. Ilaana. Kissassernerat. Suu. Isiginnaalaarnikuullugu. Tassa uani unamminermi aqutsisuujumaarput Joey Mikiki kiisalu Isak Motzfeldt Skovgaard. Taakku dommerit aatsaat seniorinik dommeriupput, ukiukitsunnguupput 17 år og 18 år. Taamaammat. Aap. Tulluusimaarnarpoq taamanna ukiukitsunnguanik dommereqartutaa aamma allanik dommerit håndboldimi aamma pingaaruteqartorujorujussuupput. Tassa aajuku GSS-ikkut arsartussaat qorsorpaluttunik atisaqarlutik unammilersut aallartinnissamut sukasareerunik sassarumaartui takujumaarpagut kikkussanersut ippassartut issanersut unammisassaat Norsaq HC Aasianneersut tungujortunik kiateqarput aappaluttunillu qarlereqarlutik aajukua. Aamma taakkua pissanganarput kikkut ullumikkut sassaqqartikkumaarneraat. Ila. Norsaq nilliareermata sukasaannik. Aap. GSS-ikkut aamma illersorneqarpaloqalutik sukasaamik nilliareersullu. Tassa takusinnaasara malillugu unamminermi siullermi isersimaqqaartunut ilaasut nikiallalaarsimarpasipput Akutaanaq Kreutzmann isersimaqqaarnikuugaluarpoq unamminermi siullermi maannakkulli isersimaqqaarniarpasinngilaq, Marco Geisler aamma isersimaqqaarpoq, René Eriksen Petersen kiisalu Inuujuk Ostermann Søholm taavalu bakkimi saamerlermi isersimaqqaartinneqarpoq Sten Kleist Møller. Isuani Lars Ole Lyberthiunikuugaluartoq maannakkut Pelle Lynge isuani saamerlermi isersimatinneqarpoq. Titarnerup killingani Kusigaq Isaksen aamma maannakkut isersimaqqaarpoq kingullermik. Kuutak K. Olseniunikuuvoq, T-41-kkut, T-41-kkulli aasiit. Aasinaasiit. Norsaq HC-kkut isersimaqqaartui aamma taakkuupput kingullermi suli. Tassa isuani talerpiata tungaani Pituaq Reimer talerpinniit saamimmut ingerlatinnerani Mads Henrik Jakobsen, Karl Brandt, titarnerup killingani ittartoq Saatsiaq Lundblad kiisalu qeqqani aamma assersueqataavoq Aqqanuka Reimer, Aqqalu Nuka Jakobsen, Kiisalu aamma isuaniittoralugu Malik Rosing. Assamma. Målimiit isersimaqqaartarivaat Brian Larsen. Aallartilluarnikuuvoq aamma kingullermik Brian. Forsvari. Forsvari siuallaqqanera iluaqutaasinnaavoq Norsakkunnut. Tassa GSS-imi målimi isersimaqqaarpoq ullumikkut Taatsiaq Boom Villadsen. Inuujuk. Rene Eriksen Petersen. Unamminermi isertitani siulleq isertillugu isertitsivoq. Uku isersimasut GSS-imi sukkasuujupput. Taamaammat immaqa taanna sukkassuseq atoqqaarniarsimavaat. Aap maannakkut Norsaq HC-p saassussinermi isersimatitai piliarutsigit Steen Elias. Silataani Aqqanuka Raamari. Qeqqani. Malik Rosing saamiata tungaani talerpiata tungaaniittuullunilu Karl Brandt. Titarnerup iluani arpattoqarsimammat. Suu. Sten Klaas Møller. Nuujuk. Ai, tassa annakkaluarpaa. Marco Geisler. Tassa unamminermi ataasinnermi tamarmik uku unamminikuummata suli 47-umma ilaa. Norsaq HC. Norsaq HC-kkut. Finalimut anguteriarsinnaanissamut suli periarfissaqarput, taamaattumik sukatartariaqassapput. GSS-ikkut aamma ataasiaannarlutik unamminikuugamik finalernissamut aamma periarfissagissaarput ataatsimik ajugaanikoreeramik. Karl Brandt. Isertippaa. Isertitaa siulleq Karl Brandt ajunngivissumik isertippaa aamma. Aqqanuka Reimer mianersoqqussummik mittaavigineqarpoq. Aqqanuka Reimer mianersoqqussummik mittaavigineqarpoq. Tassa sukkagamik pulariareertut tigunaveersaarnissaat tassa taanna mianersuutassaavoq. Isikkallarneqarnissamut kinguneqassanngitsoq. Suu. Sten Klaas Møller. Titarnerup iluanut. Ai, målmandipajuk. Brian Larsen. Assiilluareersoq Norsaq HC periarfissarsiulerpoq. Malik Rosing, Aqqanuka Reimer, Karl Brandt. Qanormita periarfissarsiussappat? Ai. Dommerit talitik napparpaat. Aajuna. Kusanarluinnartumik. Yes. Qeqqanut tunniunneqarpoq. Aqqalunika Reimer, Reimer Jakobsen. Isertitaamik siulleq GSS sukkasoorujussuarmik aallartippoq. Minutsini marlunnik anissitaavoq Karl Brandt. Aamma utoqqatserpoq. Suu. Nummer 10, Karl Brandt, 2 minutter anissitaavoq. Naligiipput maannakkut unammisut minutsit tallimanngulerneranni. Sten Klaas Møller. Isertitaa siulleq. Norsaq HC periarfissarsiulerpoq. Arsaq sukkasuumik ingerlanngillat. Aamma taanna ajunngilaq. Eqqartorsimasinnaavaat nukissanik sipaakkannertumik immaqa ingerlatseqqaalaarniarlutik. Ai. Kaatsiaq Villadsen, Pum Villadsen. Sivoq. Pele Lynge. Isertitaq siulleq Pelleminngaanniit. Målini nikingassutaasut marlunngorput. Norsaq HC ikinnerugamik aamma massakkut. Ikinnguteqanngillat sekundit. Suu. 30-annanngorput. Suu. Tamakkiinissaminnut. Ja. Ai. Tassa Malik Rosing. Pele Lynge. Aamma annappaa. Torrak. Brian Larsen. Aallartilluarpoq aasiit. Norsakkut tamakkiinissaminnut piffissarititaasoq naammatsilivippoq. Tamakkerput maannakkut Karl Brandt iseqqippoq. Annika Reimer, Karl Brandt. Malik Rosing. Aina. Karl Brandt. Iluatsillugulu. Aportaagami. Aportaasutut soorlu. Dommeritalinnut målersimasutut napparaluaramiuk. Suu. Sivatigut René Eriksen Petersen. GSS Danmarkip isertitsivoq nummer 9, René Eriksen Petersen. Immaqa aallartitsiniarsimapput Norsaq HC arlaannik. Annika Reimer qeqqani. Malik Rosing. Anammita. Stregimut tunniukkaluarpaa. Nyt. Sukkasuumik periarfissarsiulerput. Steen Klaas Møller. Tassa. Sunak. GSS Arnarlaarsuup isertitsivoq nummer 5, Steen Klaas Møller. Norsaq HC-mi Mads Henrik Jakobsen iserpoq, kingullermi arsarluartorujussuuvoq. Taamaammat immaqa takoqqaalaarusussimassavaa suna periarfissaasinnaanersoq. Aana. Ai. Simaqqammerpoq. Kaatsiaq Pummi Villadsenilli ajornartorsiutiginngimillugu asserpaam. GSS sukkasoorujussuarmik arsarput. Kusigaq Isaksen, unamminermi isertitaa siulleq. Nummer 5, Kusigaq Isaksen. Qanormita periarfissarsiussappat? Ila. Minutsit qulingiluat ingerlalivinneranni Norsaq HC sisamanik kinguaqqavoq. Malik Rosing. Taatsiaq piareersimalluarpoq. Aamma assersuusimanik ikiorluarneqartorujussuuvoq Taatsiaq. Inuujuk Marco Pili. Au. Minutsit marlunnik immaqa anisinneqalaartussaassaaq. Isertitsisutut nalilersimassuaat. Aap, isertitsipput. Ila. Aqqaluk Brandt, minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq. Tassianigisassaq taanna fløjiminngaanniit, minutsini marlunni naleqakkajussinnaavoq assiinerit ulorianartut atornaveersaagassaapput tassani. Nukinguteqanngillat naak målinik tallimanik kinguarsimagaluarlutik. Aamma isumatusaarneruvoq taanna. Ilumut GSS-imi uanga taama aamma qasujappasitsigisumik sukkatigisumik. Suu. Taamatut unamminissaq Pilersaarusiorsimappassuk isumatusaarneruvoq. Målerpassuarnik kinguarnalersarnissamut aamma taanna. Wow. Yes. Torrak. Malik Rosing. Aappassaat. Pilillunga. Ja. Målmandi annaassigaangata uanga nuannarisarakkit tamarmik. Aap. Aamma alutornartaqartarami. Ila akisussaafferujussuaq ammasoq taamanna iseriartoqartillugu annaassisut nalitoorujussuusarami. Taamaammat nuannariuaannarpakka kikkuugaluarpataluunniit taamanna annaassisut. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngortissinnaallugit. Norsaq HC periarfissarsiorpoq. Ippassaq arsarnikuunnginnamik nukissanik katersilaareersimasussaassagaluarput Norsaq HC-kkut Sten Lars Møller. Nujuk Ostermann Søholm. Marco Gassler. Silamoorp killinganut tunniullualaavippaa. Kusigaq Isaksen. Tassa GSS-ikkut isertitsisui agguataarluarsimasorujussuupput uani isersimaqqaartut eqqarsaatigissagaanni. Ila. Marlunnik isertitsisuupput Sten Lars Møller, René Eriksen Petersen, Kusigaq Isaksen, Pele Lynge, Marco Gasslerilu ataatsimik isertitaqarsimasoq illuatungaani Malik Rosing ataaseq, Aqqanuka Jakobsen ataaseq, Malik Rosing marluk, Karl Brandtilu ataaseq. Malik Rosing. Sukkasumik saassusseriassanerpat. Marco Gassler, Nujuk Ostermann Søholm, qeqqanut naasiit. René Eriksen Petersen. Isertippaa. Pingajussaat isertitaq René Eriksen Peterseninngaanniit isertinneqarpoq. Nummer 9, René Eriksen Petersen. Hans Keppo massakkut. Isuanut. Naana, kaloqaaq. Suu. Taatsiarli, aallartilluarpoq aamma. Taatsiaq Holm Villadsen. Målmandi assorsuaq. Ila. Aallartilluarpoq ikiorloorneqartuuguni. Suu. Utipallallutik, titarnerup killinganni naveersaalaarlutik oqaloqatigiillutik forsvarimi tassani uku sukkasuujugamik, imminut malugisinnaallutik taava forsvari matoqqanerusuusissagaluarpoq immaqa. GSS-ikkut sukkasuujupput, ikioqatigiinnissaq pisariaqarpoq forsvarimi. Ja. Taannakuluk, ai. Tigupilorneqarami. Suu. Mianersoqqissumik taavigineqarpoq. Kusigaq Isaksen. Kusigaq Isaksen, mianersoqqissumik taavigineqarpoq. Aammalu isertippaa. Malik Rosing massakkut arsarluartorujussuuvoq. Aap, kingullermik namminermik talerpiata tungaaniititaagami. Ila. Tassa ininnaava tassa una saamiata tungaani siutaaniittuuneq. Suu. Aallartilluassutigivaat aamma taanna. Ila. Tassa unamminermi kingullermik GSS-ermiut, immikkoortut siulliup qiterpaarnerat missaani arsartunik paarlaanikuupput takussorpullu aamma uani taamaalissanersut. Marco Geisler. Marco Geisler. Isertitami aappassaa. Tassa angutit unamminerat eqqarsaatigissagaanni una unammineq sakkortuallaanngitsutut nalilerneqarsinnaavoq. Ippassaq El Clásico unammimmata. Sakkortugami. Sakkortungaatsiartumik unammisoqarnikuuvoq. Pissanganangaatsiartumik unammersuarami. Norsaq HC massakkut arsaq ingerlappaat. Ai. GSS. Inuujuk. Marco Geisler. Piumassuseqartorujussuulluni Steen Kleist Møller ilaana. Aallartippoq aamma. Sukkasuusoq Steen Kleist Møllerip. Pikkoriffigisorujussuusaramiuk aamma inummiit inummut saneqqusseriapiloorsinnaasarnini Steen Kleist Møller. Ikummaarluni taanna aallartippoq. Norsaq HC Teknikikkut ajunngitsorujussuugaluarpoq. Soorunami immaqa sungiusaqatigiinneq taanna takuneqarsinnaavoq tunniussat annaaneqallattaaq. Aajuna. Taakku. Periarfissarujussuaq aammalu. Isertippaa. Aqqalunuka Jakobsen. Tassa taamanna atuigaluaruni. Pressit ammaatiteriniarsaralutik. Målit nikangassuasut tallimaapput maannakkut. GSS-ikkut paarlaanialersaanngillat maannakkut immikkoortup siulliup piffissarititaasoq qiterpaalernerani. Marco Geisler. Aamma tulanngalluarlutik maannakkut assersuinertik iluatseqqalaarpaat Norsakkut. Avataaniit isertitseriarniarsarinngitsorujussuupput GSS-ermiut. Aamma målimiittoq aallartilluarami. Brian Larsen aallartilluarnikorujussuuvoq. Team timeout. Norsaq HC, qanormita oqaasissaqarpat? Angriberlutik isertassuutit kisianni ingerlaannaq anisassuutit. Aap, forsvarimi isertarsuni. Aap, aap. Kammakkuut. Tulaarput. Forsvarimi maanna pisoorami. Taanna aqaqqassuarput. Arsaq bakkimukalaarluta aornakang pitualersuuvoq. Arsaq aamma tatsiinnaavilerakku, arsaq taanna arsaq aqqiilititaqattaarami. Sassinngajooqattaaramimmi. Sukkassuugut taava. Isassarput. Nalorioorakangersinnaavoq, piareersimaffiginnassuarsi. Aappaaniissinnaavoq aamma aorakangertoq aamma aappaani. Aappaani bakki sassaqattaarami. Itu. Angrebimi sumiilerpunga. Immaqa una imilaarnissaq, ila, qasuersaalaarnissaq eqqartorneqarneruvoq aamma kikkut sumiinnissaannik sumut inissinnissaanut aalajangiinikannertut nalilerneruaat Norsaq HC-kkut. Taamaakkaluartoq Norsaq HC arsarluarpoq, imminnut aamma amerlanerit nalunngillat. Qangali arsaqat. Nammineq sukkassuserisinnaasartik atorlugu sukkasuumik GSS-ikkut periartarneranut malinnaaniarsarinatik. Suu. Nammineq sukkassuseq aqussinnaasartik malillugu arsarniarsaripput maannakkut. Suu. Aamma taanna taama kinguaqqatiginnginnerannut pissutaaqataavoq. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu. Tummarneqarsimammat GSS periarfissarsiulerpoq. Massakkut Muusara Ostermann isersimavoq. Marco Geisler. Aammalu isertillugu. Aammali krydsing aallartilluartorujussuunikuugaluarpoq. Maannakkut aamma paarlanneqarsimavoq. Norsaq HC silataani Aqqaluka Reimer, Mads Henrik Jakobsen kiisalu Malik Karl Brandt maannakkut periarfissarsiulerput. GSS-ikkut aamma una assersuinermi piareersimalluarput. Una ammaaniarneq aamma ajunngivissumik ingerlakkaluarpaat Norsaq HC-p. Aajuna. Ai. Ala. Ukkuarpalut. Marco Geisler, qanormita? Oj. Musarannguup. Aammalu isertippaa. Kusigaq Isaksen arsarluarpoq aamma taanna. 13-6 GSS-imut. Norsaq HC arsaq massakkut ingerlappaat. Aamma sakkortoq. Aqqa Nuka Reimer sakkortoqisumik isertitsivoq. Akunnattoortitsivoq taamaasilluni. Aap, maannakkut aamma GSS-ip ima inuusuttuunnikkut oqarsinnaavagut. Ila. Lars Mumu Jeremiassen isertinneqarpoq silataanut. Muusarannguaq Lars Mumu aajuna. Aap, maannakkut tassa Muusarannguaq. Tassa GSS-i nukarlersarivaat, Lars Mumu Jeremiassen 17-iinnarnik ukioqarpoq. Taamatut ilaatitsisarneq nukarlernik ila ajunngilluinnaqqissaarpoq. Målinik kissutaasut maannakkut arfineq-marluupput, nukinguteqanngillalli Norsaq HC-kkut. Aqqaneq tunniussillualaavikkaluarpoq. Ila. Mads Henrik Jakobsen qeqqaniit piareersimavallaannginnami. Aqqa Nuka Reimer Qanorooq. Aamma. Assa. Isertitaamik aappassaa. Aamma maannakkut isuata tungaani GSS-ikkut isertippaat Aqqalu Sandgreen. Isertitseriartarnermini aamma taanna qularnaalluartumik isertitsigajuivoq. Stine Klaas Møller sukkaqaaq iluatsillugulu. Piumassaat isertitsivoq. Målinik kissutaasut arfineq-marluk. Minutsit 20 ingerlalereersimapput. Sinnerlugit ingerlareerput, suu. Suani unamminerit tulliuttut eqqaassagutsigit. Unamminerit pingaarutillit marluk ingerlanneqartussaapput. Aana. Aana Kulat. Yes. Pituaq Reimer. Pituaq Reimer isertitsivoq. GSS sukkasuumik periarfissarsiorpoq Stine Klaas Møller. Inuusuttaat. Lars Mumu Jeremiassen aamma isertitsivoq. Ja, isertitaamik siulleq. Tassa ullumikkut unamminerit kingulliit marluk timersoqatigiiffiup uani unammersuarnermi aaqqissuisuusup Nagdlunguup sassartitai arnani angutinilu unammiumaarput, siulliullutik unammissapput Nagdlunguup arnartai. Unammissallugit Nuup arnartai, taanna unammineq pingaaruteqartorujussuusussaavoq. Tassani tamarmik ataasiarlutik pointinnannikooreerput, taamaattumik ajuaasoruss-, aammalu. Assa. Mads Henrik Jakobsen siullermeerluni isertitsivoq. Taavalu aamma nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammiumaarput Nagdlunguup angutitai unammissallugit SAK Sisimiuniilersoq, tassani Nagdlunguaq pointinik marlunnik pissarsisinnaassaguni finalimut qulakkeerinnittussaavoq. GSS. Arsaq tiguaat. Norsaq HC arsaq massakkut ingerlannialerpaat. Målinik kissutaasut arfinillit, minutsit arfineq-marluinnanngulernerani maannakkut kissutaapput. Norsaq HC tuaviuuteqanngilluinnarput. Qeqqanut tunniuteriaraluarneqartoq. Stregi paarilluarneqarnerm-, ai. Qanuka Reimer uteriarluarpoq. Naak Rene Eriksen Petersen sukkaanngaluaqisoq. Ila, anguaa. Arajutsisillugu. Mads Henrik Jakobsen. Qanuka Reimer. Sakkortuarsuarmi aasiit isertitsivoq. Qanuka Reimer. Aqqa Nuka Reimer arsarluarpoq. Ilaana. Ilaa. Aamma nammineq sukkassuseq aqussinnaasartik atorlugu. Ulapinnatik nikeriasaarsinnaasarput, sukkatseriasaarsinnaasarput. Taanna iluaqutigalugu maannakkut målinik tallimaannarnik kinguarsimapput. Akutaaneq Kreutzmann isersimavoq GSS-imi. Aana. Aana. Iserluaqaa una inuusuttoq. Ilaa. Lars Mumu Jeremiassen aappassaat isertitseriikatappoq. Minutsini marlunni anisitaavorlu Aqqa Nuka Reimer. Nummer 2, Lars Mumu Jeremiassen. Losauasinilu nummer 5, Aqqa Nuka Reimer. 2 minutter anisitaanerlu. Malik Rosing aamma maannakkut isertinneqaqqippoq. Aallartilluarnikuugami takussavarput maannakkut qanoq qasuersaalaarnermini ingerlatissanersoq. Målmandi arsaq takusinnaarpasinnginnami sukkut nuilernersoq. Ilaa. Mads Henrik Jakobsen isertitami aappassaa isertereermagu. Målinik kingassutaasut tallimaannanngoqqipput. Norsaq HC-kkunni aamma ataasiakkaanngillat isertitseriaasut tamarmik. Akutaaneq Kreutzmann. Assa. Isertitami siulleq Akutaaneq Kreutzmann. Timmilaariarluni. Ilaa. Norsaq HC arsaq ingerlappaat massakkut. Arlaannik aallartitsiniarsimarpasipput. Tuaviunnginnami aamma. Ja. Assersuisut eqqissisilaariarlugili useqariasaarsinnaasarput. Anisitaasoqarnikuugami aamma. Suu. Assersuisut taakku tassani aamma assersuinermi immaqa nalunalaarsinnaavoq qaquguuna susoqarniartoq. Ilaa. Taamaattumik piareersimanngillattaarput GSS assersuisui. Aqqalu Sandgreen. Qularnaatsumik isertitsivoq. Isertitami siulleq. GSS 19-ratigut isertitsivoq nummer 6, Aqqalu. Aqqalu Sandgreen aamma Aasiammiuuvoq. Suu, Aasiammiorpaaluupput aamma qassiuppat GSS-iniittut pingasuut. Sisamat. Sisamat. Kuutak K. Olsen aamma. Aappi aamma. Taakkua Norsaq HC-mi tallimat pingaarutilittut insimasarnikuupput tallimaappunngooq. Suu. GSS-imi Aasiammiortaasut strafferlutik maannakkut isertitseriassapput. Norsaq HC mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Lars Mumu Jeremiassen. Mads. Aammalu isertillugu. Ja, Jakobsen. Iserluarpoq aamma taanna. Målinik kingassutaasut arfinillit. GSS rundgang massakkut aallartippaat. Akutaaneq Kreutzmann. Sukkat. Rene Eriksen Petersen. Ai. Uniorpoq Akutaaneq Kreutzmannip ammaallualaavikkaluarpaa. Ilaa. Sukkatsiallakkami. Rene massakkut Norsaq HC-ni. Aamma taanna Aasiammiuuvoq, suu. Aasiammiut tallimat GSS-imiipput. Suu. Norsaq HC-ni målmandi Rene Abelsen isersimavoq. Aap. Aamma Taatsiaq Pung Nielsenimut ajornartorsiutaanngitsumik isertitseriartoqaraluarpoq. Akutaaneq. Alloqarpallaaqqaalaarsimammat taanna sioqqullugu. Assersuisaninngaanniit akornuserneqarsimammat GSS aallarteqqereerpoq Muusarannguaq Aqqalu Sandgreen. Ai. Målerusuttassimarpasippoq. Minutsit marluinnanngulivipput. Isumassutaartumik isumaga malillugu Norsaq HC arsarpoq, tuaviupilunngilaq nukissamik sipaarusaarput. Ilaa. Uani aamma ajorsaraluarunilluunniit suli bronzennannissamut aamma angussinnaanerat suli mattunneqavinngilaq. Aana. Titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummarneqarsimammat straffemik isertitseriaqqissooq Mads Henrik Jakobsen. Siulleq iluatsereernikuuaa. Aammalumi aamma massakkut iluatsillugu isertitami sisamassaat. Unammineq siulleq tassa aamma naanialereerpoq. Immikkoortoq siulleq. Immikkoortoq siulleq. Minutsit ataasiinnannguliuk. 14-20 måli amerlapput immikkoortumi siullermi GSS-ip isertitaaniusaarannguaq. Ostermann Søholm aappassaanik isertitsivoq. Ukua Norsaq HC-kkut angummanniassagunik assersuinermi suliassaqarput. Isertitaannik naammattutut oqaatigineqarsinnaapput unamminerup eqqarsaatigissagaanni 14-inik isertitsisimammata. Kisianni isertitsivigineqarneq immikkoortumi siullermi 21-nik amerlatigisoq pisimappat taava assersuinermi suliassaqarsimassapput. Ilaa. Målmandi arsarluartorujussuuvoq. Aammalu. Ai. Malik Davidsen, isertitami siulleq. Tassa målmandi arsarluartorujussuuvoq Brian Larsen, Norsaq HC-mi. Taamaattumik assersuinermi immaqa mumikkunik assersuinermi qanoq pitsaanerusumik ingerlatsisinnaanertik eqqartorluarsinnaavaat. Assaa, Kutaana Kreutzmann. Ajornanngitsoqqami isertitsisaramik GSS-ermiut. Unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, GSS siuaqqavoq 22-reerluni. Norsaq HC 15-ereerluni kinguarsimasoq. Immikkoortup aappaa aallartileriarpat malinnaanerput nangeqqikkumaarparput.